Calix, kosa ou fé la ? La, nou bril in pé, ou koné, nana kanar la. Hein. Lot lé né èk la plim dan la shèr. Ah bon ? Ben, pou tir ali. Hein. Bril ali, fé mont ali in pé. É la, ou na in salimo ? Ben, salimo, sa pou zanimo mèm sa. Ah bon, in salimo pou zanimo. Ben. É bon, alor. Hein, dakor. É la, kisa i tienbo la, la ? Tikoun. Tikoun, koman i lé ? Tikoun de retour. Tikoun de retour. Voilà. Atansion, ou bril aou, Tikoun, hein ? Bon, lé bon. Hein. Lé bon, la. In kanar. Donk, se soir, sèt aprémidi, sé koi, la ? Sa, sé ti plézir kréol, la ? Kanar la vaniy, ti plézir kréol, ti kanar la vaniy. Ti kanar la vaniy, alor. Ben, sa kopi in pé si bann zansèt té fé sa, non ? Hein, dakor. Bann zansien, pa zansèt. Lé zansien. Néna in pé la ankor vivan. Ouais, ouais. Bon, é Tikoun, trap la. La tèt, la tèt. Alor, sa, sé in magré, sa ? Sa, sé lo magré, ben, sé lo magré. Sa i tonm an kanar la vaniy, la, sa i tonm an kanar la vaniy. Ben, moin, li mèm lo méyèr morso. Hein. É ou na in gayar kouto konm la ? La, kan ou vien isi, Bassin Labou, vien avèk kout kouto ? Ben, ouais, ma pran sa koté Samuel. Hein. É Distri Sud. Ah bon ? Ti kinkayri. Ah, dakor. É la di konmsa, li donn aou pou 1 éro sinbolik. 1 éro, parske la di kan i donn in kouto, in moun i fo dan in moné sinbolik. Ah, dakor. La, i 1 éro. Lé bon. Kisa nou néna èk nou zordi la ? Ben, zordi, nou néna Nadine. Nadine, Nadine, la fiy de Maurice. Ouais, Maurice Gironcel. Madame Damour, Jasmin. Ouais, Nadine Damour. Voilà, Nadine Damour. Oui. Épi Jasmin, son mari. Oui. Apré, lo mésyé i akonpagn azot. Voilà, épi apré, nou nora dot pèrsone osi talèr, zordi, nou nora Gironcel, nou nora Maurice, oui. Responsab de lo osi sra la. Hein, Philippe. É Philippe. É osi, nou nora in rèskapé de lavion, on va dir. Ouais. Pétèt ou sra kontan fé koz ali in ti pé, doktèr Kocha. Kocha. Ben, nou koné pa si li vien ankor, hein, parske poukoi li vien, hein ? Si, li lé la, ma fine vieyi. Ah bon, lé bon, dakor. Donk, li sra la talèr, la. Normalman, li devré arivé, épi Bergamin. Bergamin apré, hein, voilà, hein. Sa, sé in ti pé lékip. Voilà, sé in ti lékip pou se ti plézir. Voilà, ti plézir. Voilà, hein, ok. É la, mi koné pa, lo kanar lé zoli, an tou ka, hein. Lo kanar lé gro, laba néna in not gro kanar, èske i fé dé, hein ? Ou vé fé inn, non ? Fé inn, apré lot, nou va voir. Ben oui. Hein, sinon, i fé tro, hein. Ben, i fé tro mèm. Ben oui. Lot, nou mèt dan frizidèr, demann ali kosa i vé fé. Mé bon, alor. Bonjour. Bonjour. Nadine. C'est ça. Nadine Damour. C'est ça. Voilà, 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 voilà. Alor, ou kuizine ? Oui, enfin, mi koup lé tomat, hein, parske kuiziné, moin lé pa èkspèrt, hein, mé mi koup tomat, mi èd in pé, koi. Par kont, na kékshoz ou lé èkspèrt. Ah. Hein ? Sa la rankont dé jan. J'essaye de, je sais pas si je suis experte, mais j'essaye de me former pour pouvoir causer avec les gens, travailler avec les gens et pour créer La Réunion de demain. Bien sûr, bien sûr, hein. On va pas se voiler la face, hein. Les élections arrivent bientôt, hein. Eh ouais, c'est ça. Ou lé sur une liste, hein, au régional, hein. C'est ça, mi lé sur la liste d'Ericka Bareigts. Voilà, hein, exactement, hein. Et ça s'annonce bien. Ben, on travaille pour et oui, on est confiant. On aura l'occasion tout à l'heure d'en discuter lors de notre interview. Ok, très bien. Hein, qui va durer quand même 20 minutes, hein. Ok. On aura beaucoup de choses à se dire, hein. Oui. Mais là, on va parler cuisine, là. Ok. Alors, mais chez vous, c'est qui qui fait la cuisine ? C'est pas moi, alors, c'est ma belle-mère en premier. Ouais. Et après, mon mari cuisine aussi. Ouais, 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 ouais. Voilà. Ah, moin, mi lé pa tré kuizine, mi fé pa tro de kari, tout sa. Si doi fé in truk, sé plis o four. Ah ouais. Sa sra dé gratin, dé shoz konmsa, mé mi lé pa tré kuizine, mi èm pa tro sa, an fèt. Ah bon, ouais, ouais. Non. À chacun son trip. Voilà, sa mèm. Moin, mi manz, é mi fé pa tro. Ouais, et puis après, on a d'autres talents que peut-être pas la cuisine, hein. Voilà, on va dire ça. Moin, mi fé devoir lékol. Devoir lékol. Voilà. Corriger devoir le soir, hein, pendant que monsieur fait la cuisine. Voilà. Voilà, hein. Fo bien planifié, hein. Bien sûr, hein. C'est ça. Mé sa va in ti kou, mésyé, moin, hein. Ok. Benjamin, comment ça va ? Mais ça va ? Ça va, ça va. Mais toujours au Gadiac. Ah ben, mi oi, hein. Tsak-tsak, comme on dit en malgache. Hein, tsak-tsak. Voilà. Voilà, hein. En tout cas, ou lé pa ni tousèl zordi parske ou lé ni osi avèk in mésyé ke mi voi laba, le docteur Koïchard, et puis après, un autre monsieur que mi voi ici, hein, qui est toujours le patron de Anjari, c'est ça ? C'est ça. Anjari, un hôtel bien connu à Tananarive, hein ? C'est ça, hein ? En tout cas, c'est un hôtel où m'a passé quelques nuits dedans, hein ? Faut venir encore. Eh ben, c'est un plaisir d'avoir aou avec nous ici sur Kanal Austral, hein, et le docteur Koïchard aussi, hein ? Bonjour. Bonjour. Merci d'être ici à Bassin Labou. Ça s'appelle L'endroit s'appelle Bassin Labou. C'est un nom un peu atypique, mais en tout cas, toute La Réunion connaît Bassin Labou. Ouais. Ah ben, écoute, je suis heureux d'être là, hein, à Kanal Austral. Vive Kanal Austral. D'accord. Merci beaucoup, docteur. Ben, Benjamin, merci aussi pour le canard, hein, pour le poisson toute de la journée d'aujourd'hui. Hein ? Oui, la moindre des choses, ici, nou lé shé nou. Bien sûr. Comme nou di. Nou lé shé Jean-Claude, mé nou lé shé nou. Ah, Voilà, exactement. Au contraire, aou, mèrsi, é tout sak ou fé, le bien ke ou fé, tout sak ou fé. Mintnan, nou, la télévizion lé trè koni, lé trè regardé, bravo. Félicitations et continue comme ça. Et à Madagascar aussi. Ah oui, impeccable. Hein. À Madagascar, c'est, pardon. À Madagascar, c'est bien regardé la télé, le Kanal Austral. Et très, très, très bien regardé. Parce qu'il y a beaucoup de missions, ils passent sur Tananarive aussi. Mé bon, kan mèm, sa vréman, Toto, hein, Toto, mé la, dèk ou ariv la, tout de suite, ou lé a lay o zoignon. Avèk le sikré, la sitronad. Avèk le sikré, la sitronad. La, ma rankont kèlkin, lété Bèlpièr, lontan, té doktèr, le shèf doktèr. Ah ouais, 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 ouais. Sété in bon shirurgien. Oui, oui. É demoun la aprésié. Mé pa sèlman in shirurgien, hein. Koman sa, kan kèlkin i fé de l'humanitaire, hein. In moniman. Hein, in moniman. In imanist. In moniman. In moniman, et cetera. É sé sa, sé sa, hein. Toujours dans l'humanitaire, docteur ? Toujours, toujours, mé la, je suis congelé. Oh, de congelé. Ouais, moin lé konzélé la mintnan. Depuis 1 an et demi, mi pé pli rien fèr. Bah oui, ouais, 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 ouais. Pli bouzé. Ah ouais, il y a le réveil pour bientôt. Ah ben, j'espère. Ouais, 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 ouais. J'espère. D'accord, alors. Au moins un bon âge aussi, hein. Faut reposer un peu. Hein ? Toi, tu es plus jeune que moi. Beaucoup. Beaucoup, tu fais combien ? Toi ? Ah, ou na 20 an si moin. Tu as combien, là ? 64. Ça, c'est le poulet, hein, ça, c'est le poulet. J'ai 82. Mé zistoman, ou na 20 an si moin. Ou na 20. Patrick, hein, koman i lé ? Sa va. Lé bon, banna i parl d'in az ke lé jenn de 20 an konm nou i pé pa konèt, hein ? Ouais. Sé sa, hein ? Ouais. Voilà, voilà, voilà. 80 an, ben, mi lès aou, mé je vais refaire un petit peu la cuisine, d'accord ? Oui, allez-y. On va refaire un peu la cuisine, d'accord ? On se retrouve tout à l'heure. D'accord. Lé bon ? Ok, ben, nou va remèt la kuizine. Oui, ben, mi pans ke ma aprann a kuiziné zordi, hein, parske la, la di amoin, i fo mi tir la grès dan le kanar. Ah, ou tir la grès dan le kanar, hein ? Ouais. Donk, moin, ma éséy fé sa. Hein, é la, i donn aou la kuiyèr, apré, sa va, hein ? Ah, mé i lès amoin tonbé. Ouais, voilà, voilà. Bah, si la brilé le manzé se midi, ben, sra pa ma fot, hein. Ouais, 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 ouais. Mi fé du mieux ke mi pé. Eh, Nadine, la, sa, la sos sot tanpon, sa, de pèr an fiy, kuizine, i kuizine, sa, pa de problèm, sa, ben, ouais, hein, Nadine ? Oui, oui, oui. Pa rienk isi. D'accord, ben là, donc, on fait sécher, hein, on va employer des mots bien français, hein. Oui, pardon, oui, alors, oui, donc là, il faut faire sécher la viande. Voilà, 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 hein, enlever toute son humidité, toute son eau, hein. Ah, koman sa, ou ? Tir de lo, tir de lo dedan. Lé mié tir de lo. Donk, ben, in késtion. La, moin na dé ingénieur le son, ingénieur bâtiment, tout, ingénieur instruction pour les enfants. Ouais. É koman i di sa ? Kan i angrès in kanar, i di bour in kanar. Oui. É kan i dégrès in kanar, koman i di ? Débouré. Débouré. Bah oui. Ben, lé bon. Non, mais moi, on a des chevaux au fond là-bas, hein, et ben, quand ils sont pas bons, là, hein, et ben, on fait un débourrage. C'est-à-dire que quand on en commence à les apprendre à monter. Seringue, sa, seringue. Non, non, non. Quand il est un peu têtu, par exemple, il veut pas qu'on monte sur son dos. Ah. Hein, et ben, on commence petit à petit à le débourrer. Hein, n'est-ce pas, docteur ? Oh, bah, mi aprann tout zordi. Débourrer un cheval. Un cheval. Voilà, parce qu'on l'apprend à accepter l'homme. Ça s'appelle débourrer. Non, après, on va mettre un petit peu de sel. On va saler un petit peu. Voilà, pour continuer à faire fondre. Là, c'est bien fondu. On va rajouter les épices, là. Oui, on va rajouter les épices. D'accord. Et là... On met vite dedans. On réserve. Oui. Hein, en français, on appelle ça comme ça, hein, on réserve, hein. C'est ça. Voilà. Et là, on va pratiquer la deuxième, la deuxième fournée. Fournée. Voilà, deuxième fournée, hein. Ben, mi mèt pou ou, Nadine, hein. Ok. Et voilà. Ça sent bon déjà, hein ? Oui, ça sent bien bon. Bon, maintenant, il faut faire la même chose, mais avec celui-là. Voilà. Ça va aller vite, là. La marmite est chaude. Ouais. Faut maintenant que ça fonde. Voilà. Voilà. Comme on dit, on enlève de l'eau encore, hein ? Ah oui, enlève de l'eau. Ben, tir in pé de lo dan le kanar, la. Ouais, ouais. Na tro de lo dan son kor. Apré, mi pans ke tout demoun i fé de ma kuizine in kanar pou zot. Ben oui, à chaque fois qu'on passe dans le chemin, c'est de cuisiner un canard. Eh, ou la vi, ou na talan kashé. Oui, ou la pa di pèrsone. Mé moin, mi koné pa. Sa dékouv aou, la. Ouais, ouais. Il y a une tête de poisson. Ah. Hein ? Tout sa ? Hein, tête de poisson. Toto, kosa ou antrinn fé la ? Ah, toujours même sauce. Même sauce ? Toujours même sauce. Sé in tèt poison, sa, hein ? Sé sa. Hein. Voilà koman i trap sa. Hein. Sé in dorad. Dorad korifèn. Sé in dorad, sa ? Dorad, ben. Dorad. Lé bon. É la, ou antrinn nétoy ali prop konmsa. Hein ? Ah oui. La zoli tèt, sa, hein ? Sé in dorad, dorad korifèn. Ah, bin, lé zoli, hein ? Sa lé bon masalé, la, non ? Sa, nou koup lo poison. Dorad korifèn. Ou i manz dorad ? Mi ador dorad. Ah, sa, sé dorad korifèn. Alor, néna in ti trik ki lé bien, sé ke kan ou pèsh ali, li lé blé. Mi voi sa. É kan li sort de lo, li devien zone, konmsa. Hein ? Mé sé in zoli, zoli poison, hein, é ki se pèsh a la sèn, hein. É kèlkefoi, dan sèrtin péi, on le pêche au harpon. Mais pas sous-marine, hein, dans un bateau. Mais après aussi, il faut signaler, c'est que le goût lé bon aussi. Ah, le goût est bon, hein. Le goût lé bon. Ouais. Toto, sa fé sa an masalé. Oui. Toto. Ou grat le tin, ou éfèy le tin. C'est ça. Hein ? Ça, c'est la commande pour le canard à la vanille, c'est meilleur comme ça. Ah, ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais. Pas avec le bois à l'intérieur, hein. Non. C'est pas très bon. C'est pas, moi aussi, j'aime pas ça. Ouais. Parce que après, c'est ennuyant, hein. Faut les trier, tout ça. Oui, ou manz, on a des morceaux de bouche. Ah, ouais, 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 ouais. Kréol lontan té i èm sa, hein. Oui. Ouais, mais maintenant, même moi aussi, comme il fait, mi anlèv le boi, moi, hein. Enfin, na Calix a koté laba, li anlèv pa, li la dedan, li, hein. On est obligé de dire, lui, arrête, ma fé moi-même. Ma fé ou mèm, hein. C'est ça. Spécialité Nadine. Hein. Oui. Mais après, égrener le thym. É koman i di grène le tin ? Ouais, mé mi koné pa si i di égrener, mé kan i di égrener, sé kan néna in grène a l'intérieur. Oui, bon, bah là, il enlève. Effeuiller, alors. Effeuiller, voilà. Après, allez, on effeuille le thym. Les feuilles, hein. Mais épioter, c'est quoi ? Il y a des piottes à l'intérieur ? Enfin, bref, je sais pas. Non, non, mais je dis. Excuse-moi. Je sais pas. Hein ? On va réfléchir. Non, parce que, imagine quand, pas dans le dictionnaire ? Oui, peut-être, sinon. Un petit Jacques, le Jacques, quand il est mûr, là, hein, oui, ou di pa égrène, ou pran lé gous. Oui, hein ? Bah, c'est égousser, non ? Ouais. Moi, je dis épioter, moi. Ah, bon. Peut-être. Après, le Jacques, moi, pas trop mon camarade. Ah, ah, ouais, ouais. Très parfumé, le Jacques, hein. C'est ça, ça sent très fort. Il y a des gens qui aiment, hein. Ah, ouais. Oui, bah, heureusement. Ah, ouais. Faut mi lès pou lé kamarad ki manz. Ouais, mais imagine, ou atrap in ti bagèt Jacques, ou lès dan le frizidèr. Ah non, mais là, faut ou désinfèk tout le frizidèr. Une semaine. Ouais. Ah, ouais. Mais enfin, après, ou désinfèk, ou anlèv lodèr, koi. On enlève l'odeur. Ouais. Voilà, hein. Mé nou va lès Nadine kontinié son kuizine. Lé bon. Bon. D'accord, alors. Lé bon. Bon, d'accord. Alors, le kanar la fine bien bien roudir, lé blé. Fine bien tiré tout son lo dedan. Oui. É mintnan, mi sa mèt in pé le tin ke nou la gréné. Ou éfèyé ou épioté, comme on veut. Alors, on dit grainer ou bien égrener ? Moi, je dis égrener, moi. Égrener. Allez. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Voilà. Bon, après, on a toujours dit que le sel, le thym fait bon ménage, hein ? Oui. Hein ? Le sel, le thym, au départ, dans une cuisson, Calix fait bon ménage, hein ? Le goût, la saveur. Voilà, voilà, hein. Ça, c'est une petite technique aussi, hein. On commence par le sel, on finit par le thym et après les épices. C'est ça. Et là, c'est les oignons. Oui. Allez, on y va. C'est les oignons qui va donner un petit peu le côté un peu onctueux de la sauce. Et ça donne du goût à la viande. Et du goût aussi. Et puis, c'est un cari créole. Ouais. Ah, faut mettre tout là. Ouais. Parce qu'il y a beaucoup de canards. Ben oui. Ouais, il y a deux canards là-dedans, hein. Il y en a deux, ouais. Ouais, ouais. Donc, il faut autant d'oignons que de canards, disons. Ouais, ouais. Je gratte la gousse de vanille. Ah ouais. Pour enlever les petits grains dedans. Après, je coupe en trois. Oui. Pour faire le canard à la vanille. Ben voilà, hein. Voilà, Nadine est très douée, hein. Voilà. Ah ben, mi voi sa, hein, mi voi sa, hein. Et ça, c'est des canards, la vanille qui vient de Madagascar ? Oui, planté par moi-même. Ah, planté par vous-même. Ouais. Hein, hein, d'accord. Et le canard, ils sont dans le fond, là. Ah ouais, canard à la cour, hein. Bon, là, le canard, la fine bien revenir, il a, hein. Oui, c'est ça. À l'intérieur, il y avait du sel, du thym et des oignons pour l'instant. Pour le moment, oui. Pour le moment, hein. Et là, on va rajouter l'ail, l'ail, gingembre, un peu de tomate que nous rajoutons au fur et à mesure. Un petit peu de tomate, hein, juste pour déglacer aux tomates, ça. C'est ça, et un peu de rhum. Un peu de rhum à l'intérieur, alors. Ouais. Donc, c'est un petit mélange un peu explosif, ça, quoi. Oui, c'est ça, là, j'ai eu peur, là, si ça flambe, j'ai peur, hein. Ouais, ça flambe. Dans la chimie, on n'a jamais dit que le rhum avec la vanille, ça explose. Vous voyez ? Explose pas. Si la brûle à moi, ça sera votre faute, hein. Brûlé au troisième degré. On a l'assurance touriste. Ouais. L'ail, gingembre. Mais c'est quoi un petit peu jaune dedans, là ? Ti pé cumin, ti pé. Cumin ou safran ? Ah, mi koné pi isi, koman i fo dir, moin, curcuma. Curcuma. Hein ? Curcuma. Curcuma. Voilà. Allez, tourne ça, viens. Allez. Allez. Sé pa asé for, sa. Le feu pétèt pa asé for. Le feu pa asé for, hein. Pa asé for, le feu, hein. Mé fo pa i bril lé zépis. Ouais, fo pa i bril lé zépis osi, hein. Mé in ti pé pli for. Alé, bon. Alé, bon. Sa i san bon, hein. Sa i san bon, hein. Ah, ouais, ouais. Kanar la vaniy. On fait ça beaucoup à Madagascar aussi, canard à la vanille ? Non, on n'en fait pas beaucoup là-bas. Pas beaucoup de canard à la vanille, alors. Mais pourtant, c'est la vanille qui vient de Madagascar. Il faut aller au Nosy-Be, Nosy-Be, non. Nosy-Be, Nosy-Be, tous les repas, c'est à la vanille. Tous les repas, langouste, poisson, à la vanille. Et vous avez mis de la vanille là-dedans ? Non, pas encore. Pas encore. C'est moi qui ai importé le canard à la vanille là-bas. Ah, c'est joli quand les épices se mélangent bien à la viande comme ça, hein ? Hein, t'as vu ça, hein ? Hein, et c'est là, monsieur le maire, qu'on parle d'alchimie, hein, c'est-à-dire un mélange qui risque de rendre riches, hein, les personnes qui adhèrent au mélange. Voilà, bann Morisien i di sa medley. Ouais. Nou, ou di sa in alshimi. Moin, mi di sa in kari mélanzé. In kari mélanzé. D'accord. Bon. Alors, Julie, bienvenue. Ben, merci beaucoup. Ouais, et tu vois qu'il y a Nadine qui est en train de nous cuisiner un canard à la vanille. Tout à fait. Et ça a l'air vraiment excellent parce qu'en tout cas, il y a de belles couleurs. Et l'odeur. Et l'odeur aussi. Donc, on a tout, quoi. On n'a pas inventé la télé avec l'odeur encore. Ah, on n'a pas inventé la télé. Non. L'odeur, là. Ou voi pa l'odeur, hein ? Non, mais elle y laisse. Voilà. Elle laisse à nous imaginer. Voilà, imaginons tout simplement. Exactement, exactement. Hein ? René, kanar a la vaniy, sé in afèr ou gingn fé ou sa ? Moin la zamé éséyé, mé i fodré ke mi tant. Non, mé la, li la vi, li la éséyé. Ouais. Mé ou la parti manzé in pé kèlkefoi shé Madame Hannibal, par égzanp ? Ah, bah, pa non. Oui, la déza si arivé. Kèlkefoi. Mé la, an fèt, mi pran dé kour osi, moin, la. Pran dé kour. Parske le kanar a la vaniy, moin la zamé vréman kuiziné. Ah, ouais, ouais. Mé i fodra ke mi éséy ali, parske kan ou rogard konmsa, sé vré, i donn anvi, hein. Ah, ouais. É la, lé tomat. É la, lé tomat. Lé tomat. É la, koman Calix i di, i kapot lé tomat. Fo mi kapot la, lé tomat. Kapot. Alé. Hein, sétadir kapoté, sétadir mélanzé. Kapoté, oui. Hein, té, la lang kréol, non, sé in tèrm fransé. La lang fransèz, ou koné. Oui. La dé mo, ou di lé pa bon dir, mé sé la lang fransèz i vé dir sa. Ah ouais. Sé tou. Ouais. Bon, la, nou la kapoté lé tomat, donk. Ouais. É parske néna osi kaboté. Oui, oui. Hein ? Ouais, mé la, on parle plus de bateau, de navire, de la mer, hein, hein. Mé kaboté, in kabotaz ? Sé an fransé, la, sé vréman fransé. Ah, sé fransé, sé du fransé, hein. Sétadir arivé a in rivaz avèk le bato. Voilà. Sa, sé le fransé gro breton, sa. Ah, ouais, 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 le kabotaz, oui. É pi la Frans la gingn la guèr an kabotan. Exactement. Hein, n'est-ce pas ? Mé koman sa gingn an kabotan ? Moin, tout koz, sa gingn la finision de la guèr, ah oui, avec les bateaux qui sont arrivés sur la plage de Normandie. Au débarquement de Normandie. Voilà, exactement, hein. T'as vu qu'on connaît l'histoire, hein, Calix, hein ? É la, ou koné bann boug, pétèt sa d'orizine breton osi, sa, i koné pa Maurice, hein. I koné pa son istoir. I koné pa son istoir. Parèy ke moin, comme quoi, en cuisinant, on apprend le français, on apprend l'histoire aussi, hein. On révise un petit peu sa guerre et puis voilà. Voilà, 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 hein. Comme quoi, une émission de cuisine, hein, c'est complémentaire. Voilà, hein. C'est une culture parfaite. Faut mettre de l'eau. Combien un petit peu ? Combien un petit peu, c'est transpiré. C'est transpiré. Maintenant, ça y est, le clou du spectacle, la vanille. Ouais. Donc, on met... C'est pas des clous de girofle, hein, c'est des clous de... Non, non, non. C'est des grains de vanille. Bon, ben, le grain du cari, alors, c'est la vanille. Voilà. Et après, on va couvrir. Et on va laisser, On va rajouter un petit peu d'eau dedans, peut-être, hein ? Non, on va couvrir avant. Couvrir avant. Oui. Au moins, comme ça, il y a l'humidité à l'intérieur qui prend un petit peu, hein. C'est ça. Ah oui, oui, c'est vrai. Après, on verra s'il y a besoin, mais apparemment, non. Alé la ousa mèt le kawi si la marmit. Fo transpiré. Ah, le kawi. Voilà, je mets le kawi sur la marmite. Bah, ouais, ouais. Et là, elle va transpirer, la marmite. Julie, tu connais le kawi sur la marmite, toi ? Non, mais il vient d'apprendre, c'est un terme que Calix vient de sortir, mais... Il connaît la couverture, il connaît le bouchon marmite. Et là, maintenant, on a le kawi. En cuisine, on peut tout apprendre et voilà, aujourd'hui, c'est le cas. Le kawi. On apprend un nouveau mot, le kawi, de la marmite. D'accord. Hein, hein, voilà. Hein, tu dis oui au cas. Ouais, au cas. Oui, au cas. Yes. Hein, kawi. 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 Wika. Ouais. Wika. Ouais. Ah, wika. You can ? Yes, I can. Yes, I can. Là, on va chouchouter un peu la viande, elle a besoin d'un peu d'eau. Elle a besoin d'un peu d'eau. Ouais. Voilà, voilà, hein. Donc, on couvre. Ouais. Tu vas le déshydrater, là, alors, hein ? Ben, oui, parce que c'est trop sec. C'est trop sec. Voilà. Voilà. Voilà, là, c'est bon. Là, on laisse cuire, hein. Et puis après, Après, on couvre. Et on attend. Et on laisse la nature faire son œuvre. La nature. D'accord, hein. T'as compris, la nature qui fait son œuvre. Tout à fait. Hein ? Voilà, hein. Nadine, mé si momon lé la, té kan mèm. Ouais. Ou la koup kanar la, ti kou. Oui. Hein, ti kou. Bah. Koné ti kou nou. Bin, Tikoun, bin, mi vien rankont Tikoun. A shak foi ke néna machin isi, Tikoun lé la, isi, toultan prézan. Tikoun, toultan prézan, li. Toultan prézan, hein. Oui. Bon, alé, bon, alé, in ti koukou fé pou la fami. Bin, in ti koukou pou la, bon, madam, zanfan, tout. Voilà. Pou la fami, tout sak i koné amoin. Lé bon, alor. Lé bon. Ok, alor. Hein, lé bon. Ok. Korèk. É la, lo silon. Lo silon, lo ti pay, pardon, eskiz amoin, hein. Pay. La, nou mèt in ti pay dedan. Voilà. Ouais. Remué in pé. Ah. La, déza, ou lé déza in masalé, ou la, hein. Rienk sa, hein. Parske la, nou lé a mi-shemin. Ou lé a mi-shemin. Parske nou lé a mi-shemin di masalé. Lo silon, lo ti pay, hein, ou lo kimin, i mèt ke dan lo masalé, sa, hein. Oui. Koi k'ou pé razout isi, in vinday, hein, osi, hein. É la, Patrick i donn aou in ti pé de zinzanm avèk de lay, hein. Voilà, ou mèt aou kantité k'ou vé, hein, lay bien, hein. Ah bin voilà, hein. Voilà. Hein, fo bien in ti pé piman, non ? Parske dan lo masalé, fo mèt piman, sa, non ? Ah oui, hein ? Lo masalé san piman. Ah bin, gard Toto la mèt piman. Lé in pé fad. Ah ouais. Nou mèt bien lo piman dedan. Voilà. Ah, la, ouais, lé bon, la, sé la. Parske, hein. É la, i fo sa vit, hein, parske lé zoignon i komans a kramé in ti pé desou, hein. Ouais. É sé la. La, avèk in ti pé piman. Hein, Toto i èm piman, hein. Toto i èm piman, hein. Toujours. Ah, son kari poisson, lé trè pimanté, hein. Trè pimanté, hein. Mé la, sé lo kari poisson de René, la. Non, mais j'ai goûté. Ah, c'est le cari de René. Ah, sé René, la, sé René, hein. Ah oui, oui, mais celle de René aussi, elle est pas trop loin, hein. Ah ouais, ouais, ouais. La, an fèt, kan nou komans. Ah, ou yèm piman, nou komans pran, oui. Voilà, é la, safran, hein. Voilà, safran, curcuma, ou mèt bien zone dedan. Voilà, ankor in ti pé pétèt. Ah oui, oui, oui. Ah, voilà, lé bon, la. Hein ? An fèt, lo sekré, sé la sos o dépar, hein. Lo sekré, sé la sos. Ouais, ouais. Pou in kari poisson, si ou la rat la sos, ou la rat tout. Ou la rat tout, ou la rat tout, hein. Voilà, hein. Li mank in ti pé blèm, la, hein. Ah, bin oui, ou razout in ti pé, voilà. Hein. Voilà. Mé mi èm dozé ti pé, ti pé. Ti pé, ti pé, hein, pa d'in kou. Dousman, dousman. Dousman, dousman, voilà, Nathalie. Voilà, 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 voilà. Apré la, tout de suit, lé tomat. La, nou la dé tomat dedan. Voilà. É la, in kari poisson, bon, sé in masalé, hein, mé tomat, i mèt kan mèm osi, hein. Ouais. Voilà. La, ou déglas ali la tout de suit, la, hein. Alor, kari masalé poisson, ou koné ou sa ? Ah, bien sûr, c'est excellent, ça, té. Ah, massalé poisson, té. Massalé dorade. Massalé dorade, en plus. Ah, dorade coryphène, hein. Comment ? C'est pas le dorade coryphène. C'est pas comme la dorade, il ressemble à un petit capitaine, là, hein. D'accord. Parce qu'il y a deux types de poissons qui s'appellent dorade, hein. Oui, et là, la chair, elle est comment, du coup ? Là, la chair, elle est plus du côté thon, puisque c'est un pélagique. D'accord. Et là, t'as vu, René, il a couvert, on a couvert un petit peu, on laisse les tomates un petit peu cuire, hein. Voilà, il faut laisser les tomates un petit peu cuire. Voilà. Après, on mélange. Et quand, voilà, c'est quand le tomate a fini bien cuit, là, après, on rajoute le massalé. É apré, nou komans larg lo poisson ti pé, ti pé dedan. Voilà. É apré, la, i tourn pi tro, sa balans, hein. Non, i tourn pi tro. I pas pa tro kuiyèr dan kari poisson. Ouais, ouais. I pran, i balans. Voilà. Sa, sé lé zansien la aprann anou fé sa. Bien sûr. Hein, hein. Et je dis quoi ? On découpe. On découpe, là, alors ? Oui. Hein ? Ah ouais. Ah ben oui, le canard bien change de couleur, hein. Ah oui. Julie, t'as vu ça, là ? Oh. Là, on sent vraiment le... Eh, là, nous sent vraiment, par contre, hein. Eh, koman i di sa, kanar noir, pa noir, pa tro noir, hein, à la vanille, hein. Marron. Canard marron. Ouais, ouais. Ça met un peu l'extrait de vanille aussi dedans, hein. Oui. Parce que ma pa vu ta la, mais elle avait un peu d'extrait de vanille, hein. Oui. Dans les épices, Nadine l'a préparé, la di aou. Oui, oui, oui. Quand on va regarder le vidéo, on va reconnaître. Ben voilà. Et là, on va manger maintenant. Voilà, ok. On a faim. Et bon appétit, hein. Bon appétit tout le monde. Et voilà, donc là, out tomat lé kui, la, alor, René, hein ? Oui, le tomat lé kui. Ouais, et donc là, ou sa rajout le massalé dedans. Là, ou sa rajout le massalé. Lodèr solman. Lodèr solman i lèv, hein ? I lèv. Voilà. Dan in poisson, i mèt pa énormément de massalé, hein ? Non, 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 non. Fo bien dozé. Sé pa konm in kabri massalé, hein ? Non, i fo bien dozé. Fo bien dozé, hein ? Mé apré, de tout fason, le massalé, i pé rajout toujour in ti pé. Sé konm le sèl, sa, hein ? Oui. Ouais, hein ? Déza, ou voi la koulèr i shanj, hein ? Hein ? É la, ou sa rajout le poisson, hein ? É la, Patrick, ou la vi, ou la shoizi pou li bann poisson in ti pé pli dir, hein, la tèt, lé zèl, anfin, lé zèl. Oui, bann zafèr in pé pli dir, parske sé sa ki fé massalé avèk, hein. Voilà. La, ou pé mélanzé parske li kraz pa, li, la, hein. Talèr, li kraz apré, hein. Voilà. Voilà, in dernié kou. Alor la, le masalé lé prèsk fini. Ou la sekoué in ti kou. Voilà, le masalé. Hein, lé bien. É ou la rajout kèlk fèy de kaloupilé a l'intérieur, hein. Ah oui, ben, sé, i fo, hein. Obligatoir. Masalé san fèy kaloupilé, lé pa bon ditou. Lé pa bon ditou. Mé regard la boté de sa. Ah. Regard la boté de nout masalé. Mé mi san lodèr, hein, mi san lodèr, hein. Voilà. Domaz, demoun lé pa laba, i san pa. Mé bientô, avèk lévolision, la téknolozi va arivé pétèt. Mé bon, mé non, dakor, dakor. Le départman la pran in ti bidjé pou sa, non ? Pou fèr an sort ke nou néna de lodèr dan la kaméra. Ah, pétèt ke nou pé réfléshi la-dsi, hein. Pé réfléshi osi. Kan nou sera laba. Voilà, voilà. René Sotaka. Voilà, hein, oui, mèrsi. Kanton, Kanton 4, Sint-Sizane, Kobiston, Ti Bazar. Voilà, ok. 20 juin, donk nou kont si zot, hein. Mé bon, mèrsi bokou. Ok, alé. Mèrsi. Patrick, Charline pa la, ou fé piman. Ouais, in ti pé piman. Ah, ou fé piman a sa plas alor, hein ? Lé bon alor. É sé koi se piman ? Ou la mèt sitron dedan la, zoignon, sitron, tousa. Ouais. Hein, ladan na koi ? Na piman, de sèl ? Na piman. De sèl ? Na piman, de sèl, ouais, sitron, zoignon. Sé tou ? In ti grin zinzanm. In ti grin zinzanm ? Ouais. Mèt in ti pé d'luil osi apré ? Oui, in ti pé d'luil apré, hein ? É voilà, hein. Donk, lé trè fasil de fèr in piman konmsa, hein ? Oui. É voilà. Kouto i koup bien ? Ah oui, sé in bon kouto. In bon kouto, sa, mon kouto, sa. Ma ashté semèn dernièr. Ouais. Hein, isi, mi ashté in kouto prèsk tou lé semèn. Ah, hein ? Ouais. On diré banna i manz kouto isi. Hein ? Ok, bon, ben, anou, sa manzé, nou, la, lé bon. Hein ? Oui, ben. Lé bon, lé pré. La, le kanar la fini. Le kanar la fini, la, Benjamin, hein ? Oui, la, sé le kanar a la vaniy. Ouais. Lété fé par Nadine. Oui. É la, lé bon, la, nou sava dégisté, la. Voilà, lé bon, alor. Ok. Lé zoli, alor, Calix, hein ? Lès krouté in ti pé. Mèrsi, Patrick, hein ? Ouais, lé zoli. Alé, lès krouté. La, lès krouté in ti pé pou nou manzé. An tou ka, lodèr lé for, hein ? Ah la la, sé bon, hein ? Sé bon, hein ? Sé trè, trè bon, hein ? Lodèr, sé bon, hein ? Lodèr, tout lé bon. Ah, dakor, bon. On fé in ti koukou a l'hôtel Anjari ? Ah oui, pas de problème. Ouais, ouais. Y a pas de problème. Quand vous voulez, vous venez. Donc, ceux qui veulent venir après le confinement, après Vous venez quand vous voulez. Tout ça, l'hôtel Anjari, oui, hein, et puis après une réservation, c'est fait. Y a pas de problème. L'hôtel a été refait, l'hôtel... Entièrement. Entièrement, hein. On voit avec Salim, alors. Oui, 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 oui. Et tu fais quoi, là ? Coucou. Oui. Ben, écoute, je vais préparer les assiettes pour qu'on puisse se mettre à table, oui, bien comme il faut. Bien sûr. Voilà, en tout cas, aujourd'hui, nous avons vraiment des personnages hauts en couleur avec nous. Ouais, hein, mi èm bien dir sa, notamment le docteur Kolcha. Quand je pense à lui, c'est vraiment un homme qui a vécu plein de belles choses. À l'occasion, mi invit aou alé koz in ti pé avèk li pou voir. Et c'était un homme qui, c'était un grand chirurgien, mais qui a beaucoup de petites épopées que li èm bien raconter comme ça. C'est vraiment quelqu'un de très sympathique. Quelqu'un dans l'humanitaire. 82 ans, c'est quelqu'un qui a un grand cœur, il est dans l'humanitaire, c'est vraiment un personnage très, très sympathique, quoi. Voilà, franchement, voilà, c'est la belle rencontre d'aujourd'hui. Et puis, bien sûr, on avait aussi avec nous Nadine, la fille de monsieur Gironcel, voilà, et Nadine monsieur Gironcel aussi, qui nous a fait... Nadine Gironcel d'Amour, qui est sur la liste de Erika Barège, voilà, qui nous a fait le plaisir aujourd'hui de cuisiner aussi pour nous le canard à la vanille. Voilà. Et bien sûr, elle nous a aussi présenté son projet et c'est vraiment aussi une très belle dame et c'était aussi une très belle rencontre, hein. Nadine que je connaissais aussi avant, mais là, voilà. Voilà, d'accord. Et puis bien d'autres personnes aujourd'hui qu'on a eues, hein. Très sympathiques aussi, qui nous viennent un peu de tout horizon, puisqu'on a aussi des gens qui viennent de Madagascar, et donc c'est un petit peu bloqué aussi par rapport à... Avec le patron de l'hôtel Anjari, que l'on fait un coucou, qui est avec nous dehors, là, ici, enfin, qui est un peu bloqué à La Réunion, là, depuis un mois, parce qu'il n'y a pas d'avion pour partir, hein, mais voilà, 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 voilà. On espère que les choses s'arrangeront un petit peu, quoi. Et puis avec toute l'équipe de Kanal Austral qui est là. Toujours. Allez, bon. Ben, on dit au revoir à tout le monde alors, et puis on se retrouve la prochaine fois. À la prochaine. Dans une nouvelle émission de Plaisir Créole. De Plaisir Créole, toujours. Petit ou grand. Petit ou grand, qu'importe, hein, c'est toujours le plaisir d'être ensemble. Voilà, et de cuisiner surtout. Voilà, parce qu'il y a le petit plaisir créole et le grand plaisir créole. Tout à fait. Hein, voilà, hein. Puis il y a beaucoup d'émissions de politique actuellement, hein. On a beaucoup de politique et j'aimerais aussi que, ben, ça se poursuive. Hormis cette période de politique, pourquoi pas aussi avoir chez nous de temps en temps des politiques qui viennent cuisiner, qui viennent échanger sur les projets qui sont en cours. Pour connaître un petit peu qui nous dirige, hein. Et surtout pour connaître un peu quels sont les projets en cours et comment ça évolue, quoi, tout simplement. Exactement. Puisque la population, elle est intéressée, la population se questionne. Et je pense que nous, nous avons besoin d'être toujours à l'affût de tout et de connaître ce qui se passe pour notre île. Tu penses qu'il y a une incompatibilité entre Kanal Austral, qui était habitué à faire de la musique, de la cuisine et de la culture, et la politique ? Absolument pas. Absolument pas ? Absolument pas. Ouais, ouais. Voilà. La politique fait partie aussi de la culture. Ben, je suis désolée, mais nous vivons dans notre société réunionnaise. Nous devons savoir comment ça fonctionne. Si on s'arrête qu'à ça, je suis désolée, on ne pourra pas avancer. Il faut aussi être ouvert sur d'autres thèmes, notamment la politique, puisque c'est quelque chose qui nous entoure, qui nous accompagne au quotidien. Donc, il faut vivre de tout. Tout est politique. Et il faut aussi, comme tu le dis, il faut s'intéresser à tout. Tout est politique. Aussi. Hein, même nos émissions de cuisine est politique. Mais bien sûr, puisqu'on parle de politique partout, comme vous le voyez, que ça soit dans les émissions de culture, de chansons ou autres, on parle bien d'associations, de subventions, et cetera. Donc, il faut bien parler aussi de politique. D'accord. Voilà. Bon, bon, sans prendre pour autant d'avis particulier, on peut être neutre et s'intéresser à tout et après peut-être avoir son opinion que les autres ne sont pas obligés de partager, mais voilà. D'accord, ok. On est ouvert à tout. Voilà, Kanal Austral est ouvert à tout. Bien comme il faut, en tout cas. Ouais, Bernard aussi. Bernard nous a rejoint. Bernard, comment ça va ? Comment ça va, Bernard, hein ? Bernard aussi nous a rejoint aujourd'hui. Bernard, merci parce que aujourd'hui tu as fait l'intendant, hein ? L'intendant, ouais. Tu as fait la logistique, comme on dit aujourd'hui dans cette émission. C'est un grand homme. Ah, c'est un grand homme. Parmi tant d'autres qui sont avec nous, hein, au quotidien. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, hein. Bon, ben, c'est la famille Kanal Austral, hein, nous donne un petit coup de main. Voilà, voilà, hein. Que dire des gens qui disent que, ouais, Kanal Austral fait de la politique maintenant ? Non, je pense pas. Moi, je pense que c'est un bon truc parce que nou fé la cuisine, tout commence par la cuisine, hein. Ah ouais. Après, ou koné, si la pa manzé, lé zom politik i manz pa. Et puis après, comment connaître la personnalité d'un politicien si on le met pas en cuisine ? La cuisine, avec la cuisine, on détecte la personnalité de la personne. Voilà, voilà, on détecte vraiment kan i fé la cuisine. Voilà. Sa, sé vré, sa. Ouais, ouais, lé bon, alor. Ok. Bon, ben, sa manzé, alor. Sé bon. Ben, nou di au revoir tout le monde, alor. Allez, au revoir tout le monde. Allez, nou retrouv une prochaine fois, alor, hein. Super. Julie, nou retrouv. Bisous, bye bye. Bisous, bye bye. Hein ? Allez, à bientôt. Allez, au revoir.